Ako namonyo, Ibu Bapak, anak Nabi Adam yang bernama Nabi Idris alaihissalam sebagai paumbuak ati Nabi Adam yang taibo, sebagai, Ibu Bapak, pamujuak ati, sitawa sidingin, Ibu Bapak, bakeh Nabi Adam, dapek juo nyo anak ciek yang hebat yang bernama Nabi Idris alaihissalam. Ako Allah mamujuak, Ibu Bapak, capek nyo pujuak. Ibu, si Nia Kurnia Sari bana, Ibu Bapak, ibunyo dipujuak Allah lo kini. Ndak laki satu ari Allah mamujuak, Mak. Baa lo caronyo Allah mambujuak ati ibu bapak, ibu Eli, ibunda daripado Nia Kurnia Sari? Hari ini, ibu-ibu, bapak-bapak, alun talakik satu ari lai. Satiok ari, ibu bapak, berdatangan manusia ka kuburan Nia Kurnia Sari, pengen bersalam, pengen berpelukan dengan Ibu Eli, ibu-ibu, bapak-bapak, bukan orang miskin, orang kaya-kaya yang ada di Indonesia, wah. Jauah. Patang ko ibu bapak, namonyo dari Banduang. Sia namonyo ibu-ibu, bapak-bapak? Ratu Gifana. Inyo turun dari Banduang ka Minangkabau, ibu bapak, langsung ka rumah Nia Kurnia Sari, bertemu langsung dengan Ibu Eli. Ah, tujuan ibu bapak hanya untuk membujuk hati Ibu Eli. Manyanangkan hati, menghiburnyo, jan laruik bana dengan kesedihan. Semua Allah yang telah mengatur. Dibawoknyo ibu-ibu, bapak-bapak, Ibu Eli ko dek Ratu Gifana tu raun-raun keliling. Dibaliannyo ibu bapak anak adiak si Nia ko, si Mayang namonyo, dibalian ameh. Nan Ibu Eli tu ibu bapak, berlian cincin Ratu Gifana tu ibu bapak yang dipakaiannyo kapado Ibu Eli. Bara haragonyo berlian ibu bapak? Ratusan juta. Talatak di jari, ya, Ibu Eli kini tu. Honda dibalian. Dibawa makan ibu bapak ka restoran-restoran yang maha. Dibalian baju, dibalian sagalo macam, dibadai rancak-rancak, diigiah kacamato Ibu Eli ko, ah. Supayo ndak sanang ati. Sebab lukanya ibu bapak tidak akan pernah terobati. Walaupun ibu bapak cabiak kana pisau, mungkin ibu bapak luko lai sanang, tapi goresan akan tetap tabayangnyo. Sampai inyo mati, inyo akan marasakan ibu bapak, yaitunyo goresan hati anaknyo nan ilang. Walaupun dibilang-bilang piti kini ibu bapak ratusan juta, bahkan miliaran, tidak ada sebanding dengan nyawa anak yang hilang dah. Namun itu ibu takdir dari Allah Subhanahu wa Taala, Bu. Tadi Bu Eli ko dipanggil dek Trans TV, Bu. Sia yang menampingi Ratu Gifana. Langsungnyo berdialog jo Trans TV di Jakarta. Barangkek tu Bu Eli tu sakeluarga besar. Ako namonyo Allah mambuek ati. A namonyo? Sitawa sidingin. Jan laruik bana awak dalam kesedihan. Karano Allah yang mendatangkan, Allah pula yang akan mengambil. Yo ndak? Yo, Bu? Allah hancurkan bangunan ibu bapak dengan gempa tektonik Ibu Eli ko, ah. Sahinggonyo harapannyo habis ibu bapak, buah hati badan jantuangnyo habis ibu bapak, anak yang sangat baik ilang di pelupuk mata. Salamo ko anak pulang dengan selamat ibu bapak, tadanga mangaji Al-Quran dalam kamar, nampak inyo solat duha di pagi hari, nampaknyo solat tahajud di kini malam. Nan kini bangkai pulang ibu bapak, hanyo tubuah lai, ndak pakai angok. Sahinggonyo Ibu Eli ko ibu bapak pingsan rabanyo. Kadang-kadang urang Padang, urang penziarah datang langsuang batanyo ka inyo, Bu. Nyo ngecek masalah Nia, ndak tatahan ibu bapak, langsuang nyo pingsan sakali. Ako nan dirasokan ibu bapak. Jadi, anyo, Allah yang mandatangkan, Allah ibu bapak yang akan mambarikan kabar gembira kembali. Ibu? Iyo, Mak? Rumahnyo, Pak, Bu, sampai sudah lah ado yang manjaminnyo. Keramiknyo, atoknyo, sampai siap. Lagi, Bu, ibu-ibu, bapak-bapak, Ratu Gifana tu si Mayang ko diangkat manjadi anak angkek langsuang. Ha, tu Ratu Gifana tu, ibu bapak, urang kayo malindak. Piti ndak kama ka dipayian. Karyawan ribuan banyak, ibu-ibu, bapak-bapak. Randah hati, cantik jelita, randah hati, pengasih dan penyayang. Bayangkan dari Banduang kamari hanyo untuk menghibur Ibu Eli nan sabananyo. Nyo habihkan sagalo pitinyo, ndak tapikia dek ibu bapak. Yang penting apo? Ibu Eli bisa tersenyum. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo? Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu bapak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Yang pokok wirid kito isi, satu bulan sakali, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Baranya sibuk ibu-ibu apak-apak mauruih dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan. Alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangakeh, dima daun sinan mancotok, unjua anja ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, indak sia badan ka babagi. Hanyo samato untuak mancari dunia awak hanyo. Satu bulan sakali awak luangkan waktu awak untuak mandanga kaji. Semoga ibu apak dek maulang-ulang kaji ko namonyo. Urang bapikia ka nan buruak, tagagok mambuek salah, ibu apak, rajin awak baibadaik. Takana iduik ka mati, tabayang akiraik baa lai isuak. Akolah ibu apak tujuan kito nan sabananyo. Iyo, Bu? Yo maguai kan bagai kan doh. Pado malam kini pangajian yang akan ambo sampaikan, yaitunyo ambo teringat perkataan Allah yang terukir di dalam Al-Quran. A nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu kecek Allah tu, Bu. Baso awaknyo, berikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Siapakah orang-orang yang sabar itu, kata Allah? Alladzina iza asabathum musibah, yaitunya orang-orang yang ketika Allah datangkan musibah, mereka itu berkata, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitunya orang-orang yang sabar itu, kata Allah, ketika Allah datangkan bencana, ketika Allah datangkan musibah yang bertubi-tubi, inyo mangatakan, ibu apak, qalu, mereka itu berkata, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahwa sesungguhnya ini datang daripada Allah dan semuanya akan kembali kepada Allah. Aku urang nan saba, Pak. Iyo, Bu. Apapun yang terjadi dalam kehidupan awak, ibu apak, datang daripada Allah, tentunya akan kembali kepada Allah. Ibu, buruak elok, hina mulia, kaya miskin, sakit senang, semuanya Allah yang mendatangkan. Kalau kito bazikir satu bulan sakali, Bismillahi masya Allah, La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah. La yusrifu su'a ilallah. Bismillahi masya Allah. Ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi masya Allah. La ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi masya Allah. La haula wala quwata illa billah. A maknanyo, ibu bapak? Yaitunyo, bismillahi masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Tidak ada yang akan menuangi kebaikan. Suku tu aratinyo menuangi kebaikan dalam kehidupan awak, ibu bapak. Harta yang melimpah, anak soleh dan soleha, dagangan kito maju, bisnis awak lancar, razaki awak membubung, ibu bapak, taranak awak bakambang biak, segala tanam-tanaman kito ndak talok diwereng. Semua itu la yasuqul khaira illallah. Tidak ada yang menuangi kebaikan itu terkecuali Allah semata-mata. Ibu, ruponyo ibu bapak minta izin ka ayahandanyo. "Ayah, iyo Habil dan Qabil. Kami mohon izin ya." "Kama kalian?" "Ndak ado, pi main mah. Awak taragak nan bacito-cito jo adiak awak." "Ayo, hati-hati kalian yo." "Yo, yo, yo, tangka ko ndak?" "Ndak." "Oh, ni tangka kalian yo." Tu jalan. Tibo di nan langang, mamak jo apak-apak, Ibilih masuak. Ah, kato Ibilih, "Qabil, kesempatan kini. Di nan langang kalian baduo, wahai Qabil, ayahanda Nabi Adam di rumah jo induak kini takkan pernah tahunyo apo yang bakalan terjadi. Hancam, seandainyo si Habil ko ndak amuah mangalah, wahai Qabil, jalan yang akan anda tempuh, tidak ada satu jalan akan memiliki aklimah, adalah habisi saja nyawa si Habil, bunuahnyo, baa ka caronyo, bunuah si Habil." Ako lah ibu apak-apak. Si Qabil tu iyo lah itu ulun masarang dalam atinyo, Bu. Baa caro lai, adiak sadang duduak ko, tagak, digetak-getak jo adiak ko. Nan si Habil tu namo tu, mungkin udah awak patuah ka ayah nye. Barang ayah kak ko. Ndak ado, Bil. Kini awak baduonyo. Kalau namuah mangalah, ang dibunuah. Dibunuah lah. Awak dalam ongko dia kakak. Barek ringan awak patuah ka ayah. Kini dek gara-gara padusi dah, malu dah bunuah awak. Ndak ado cito diang. Akhirnyo amak-amak jo apak-apak, nan si Qabil ko tanpa ndak terkendalikan emosinyo lai. Iblis ibu apak sajak di ujuang rambuik sampai ka ampu kaki lah lipuik dengan Iblis. Lah tabang Muhammad lah manjauah malaikat ibu apak. Allah antah di mano talataknyo. Yang tinggal hanya satu iblis yang ado dalam diri si Qabil masa itu. Akhirnyo baa lai ibu apak-apak nan si Qabil ko tadi, nyo ambiak batu amak-amak jo apak-apak lantaran lah iblis semata-mata yang ado dalam organ dirinyo, dalam batang diri, organ tubuahnyo jo dirinyo, nyo ampok kapalo adiak batu. Pap! Tantang iko ibu apak batu gadang yang maampok kapalo si Habil. Pacah kapalo ibu apak, taserak banak ka bawah. Nan si Qabil, nan si Habil ibu apak aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Anak yang taat, anak yang patuh ibu apak seringkali matinyo dalam kezaliman. Koma diampok kapalo dek kakak kanduang sandiri. Tapi siapa yang akan melarang ibu bapak? Itu takdir yang tak bisa dirobah. Lah nasib di si Habil ibu bapak. Awak anak nan patuah, awak anak nan saulah, diampok di kakak kanduang dek gara-gara induak-induak. Setelah si Habil ko mati, ibu bapak, lah tabangkai, nyawa lah berpulang ka rahmatullah, ibu bapak, yang tingganyo sarang sajo yo, jasmani nan tingga, ibu bapak. Nan Ibilih lah tabang ambua dalam diri si Qabil. Alai, sasa tibo aia mato jatuah badarai, sasa nan indak paguno lai. Adiak lah mati, ibu bapak, di sinan awak manyasa, kama awak ka mangadu. Di saking ibo mancaliak adiak lah tabangkai, ibu bapak, dipaluaklah si Habil ko di si Qabil. Deh, Habil, kilaf udah di. Ayolah, mai, ayolah. Anak ka ditangisi. Sahinggonyo dek saking ibonyo ati si Qabil ko, ibu bapak, adiaknyo nyo ampok jo batu mati lansuang. Nyo sandang adiak ko di bahu ibu bapak, kaliliang-kaliliangnyo dalam rimbo hutan balantara tu. Caro mangubua ndak pandai doh. Tu perdana urang mati di dunia tu, Mak. Hu. Hui. Iko ibu bapak yang terjadi dalam rumah tangga Nabi Adam. Sahinggonyo nan si Kabil ko ndak tantu di ibu bapak, ndak ado lelanyo, ndak ado latihnyo doh. Adiak di siko talataknyo lah mayik nan diangkuik ilia mudiak. Ka pulang awak takuik jo ayah. Ka pulang takuik jo siti awak induak kanduang. Tapaso ibu bapak kaliliang-kaliliang mai. Baa caronyo. Dianyuik e, ibo lo mancaliak anak, adiak anyuik. Kiba lai, Bu? Dalam si Kabil ko manggendong adiak ko ilia mudiak, ibu bapak, panek baranti, panek baranti, panek baranti. Pada suatu hari, si Kabil mandapek paya, ibu bapak, di talantangan adiak. Dalam iyo bamanuang si Kabil ko, ibu bapak, tibolah gagak duo ikua. Gagak nan duo ikua ko bacakak bakurasai di ateh awang. Mancotok malapua, mancotok malapua. Yang pado akhirnyo tabangkai jatuah ka bawah sikua. Nan tabangkai jatuah ka bawah, ibu bapak, gagak nan iduik ko, nyo cotoklah bumi Allah ko jo totoknyo. Nyo kake ibu bapak jo kukunyo. Ah, sudah tu diegangnyo lah gagak nan sikua ko di gagak nan iduik, ibu bapak, nyo masuakan ka lubang. Tapikia dek si Kabil. Oh, takah ko caronyo ngubua urang mati mah. Kalau Allah ko hebatnyo, Pak. Ya Allah ko maha mangatur sadonyo. Nyo atur sakanarionyo. Ha, akhirnyo baa lai, yo lah. Ha, diambiak lo lah dari si Kabil ko, ibu bapak. Ha, nyo kali lah tanah ko jo kukunyo. Ya, di kake-kakenyo, ibu bapak. Ndak lo dalam kuburannyo doh. Yo, tangan bara kakuatannyo mangakeh. Alah, sakiro-kironyo beko lah dimasuakan si Habil ka dalam tanah beko, indak nampak badannyo, lah mah. Pokoknyo beko nyo lah takubua. Pulang beko, wah. Palo cito ka nan gaek, beko lah diatur. Iyo, Bu. Akhirnyo baa lai, Bu. Lah salasai adiak dikubuan, ka pulang awak takuik. Takuik ko berang ayah beko. Tu dah lo pulang dah. Baka lai. Si Qabil, ibu bapak, ado riwayat mangatokan, inyo lari ka arah matoari tabik. Ado riwayat mangatokan ibu bapak nyo tamui ayahnyo, tapi nyo diusia dek ayahnyo sudah tu. Ako riwayat dalam kaji, Pak, Bu. Adonyo lari ka arah matoari tabik. Sinan ibu bapak, inyo sinan jadi urang kalengkang, manjadi keturunan Yahudi sapanjang zaman. Ado mangatokan ibu bapak nyo pulang, nyo lapor kapado ayahandanyo, basonyo si Habil lah mati. Ah, marabo beranglah Nabi Adam, ibu bapak, nyo usia tagak si Kabil dari rumah. Ah, di sikolah si Kabil ko lari, ibu bapak, dari rumah tangga ayah dan bunda, larinyo ka arah matoari tabik, inyolah manjadi iblis buat salama-lamanya. Inyolah yang manjadi keturunan urang Yahudi, Pak, Bu. Jadi baa lai, Bu. Nabi Adam mandapek kaba berita, ibu bapak, bahasonyo anak kesayangannyo si Habil lah mati. Sajak itu Nabi Adam, ibu bapak, manangis pagi dan petang, satiok ari air mata jatuah badarai. Yang tabayang anak nan saulah, ibu bapak, si Habil garan namonyo. Anak yang tak pernah malawan, anak yang tak pernah mangarengkang, patuh dan taat kapadonyo. Nyatonyo kini matinyo taniayo, diampok kapalo jo batu dek kakak kanduangnyo sandiri. Manangis air mata ibu bapak. Di sikolah Nabi Adam manangis kali kedua, ibu bapak. Apo yang ditangisi di Nabi Adam bukan kematian anaknyo, tapi kesalnyo ka dalam dirinyo. Aduh, sahinggonyo Nabi Adam ko nyo mandoa, "Ya Allah, iyo bana ndak salasai panghidupan ambo, ya Allah. Dulu ambo mangarengkang kapada Engkau, ya Allah, mamakan larangan dalam surga, ambo langgar, sahinggo Angkau usir ambo dalam surga, taniayo badan di ateh dunia. Ambo bajanji dari hati yang paling dalam, ya Allah, tidak akan pernah melakukan dosa sampai hanguik ambo lapeh dari tubuah. Namun kenyataan dalam kini, ya Allah, anak kandung ambo sendiri yang melakukan dosa, ya Allah." Ako Nabi Adam ni, Pak, Bu. Kecewanyo punyo anak. Awak pingin ndak ka mambuek doso lai, namun tibo di anak doso takarajoan. Ko namonyo, ibu bapak, yadullahi fauqa aidihim. Kekuasaan Allah di atas segala kekuasaan. Wallahu fa'alu lima yurid. Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek landak bilah, ndak dapek landak padi, landak bilah nan babuku. Ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Namun Allah yang sudah mangatur, mama jo apak-apak, Nabi Adam tidak pernah baranti mangaluakan air mata, ibu apak-apak. Dek anaknyo. Dulu awak ambiak doso, kini anak lai. Baralo sadiah kisahnyo Nabi Adam ko, Pak. Tanah nama sadiah jo Nia Kurnia Sari gitu. Kalau Nia Kurnia Sari, ibu apak-apak, baralo sedihnyo tu. Anak yang sangat patuh dan taat lo tu. Batigonyo baradiak kakak Nia Kurnia Sari ko, ibu apak, inyo anak yang kaduo. Tulang pungguang dalam rumah tanggo Ibu Eli. Manga karajo ibu apak, untuk membantu kebutuhan rumah tangga ibu apak hanya jualan gorengan. Nyo ambiak ciek goreng untuang 200 rupiah, ibu apak. Nyo ambiak goreng ka urang lain, tu nyo jua, nyo ambiak untuang satu biji goreng 200. Berapa lamanya ibu apak Nia Kurnia Sari dagangan goreng? 6 tahun lamonyo. Sajak di SD, Pak. Balai. Tapaso. Baa mangko tapaso? Induak awak bapanyakik. Ibu Eli tu, ibu-ibu apak-apak, nyo panyakik jantuang, kemudian panyakik baguak tapi nan ka dalam painyo. Kalau kalua baguak ko, ibu apak, kan nyo mangambuang ko. A namo siko panyakik tu? Bubuak. Baguak. Ha, yo. Kalau nyo kalua mah, tu nyo mangambuang. Kalau nyo ka dalam, ibu apak, suaro yang dimakannyo. Sahinggonyo suaro amuah abisnyo. Bu Eli tu mangecekkan ibu-ibu, baa mano suaro tu. Karano inyo mandarita panyakik jantuang jo panyakik baguak yang ka dalam. Alai, tambah lo ibu-ibu apak-apak, suami namonyo urang balaki, awak balaki. Laki yang partama, ibu apak, sadang manganduang, baliau ditinggalkan. Pai ciek tingga ciek, ibu apak, batuka cigak jo baruak, taimbua saikua karoh. Ha. Aduh. Dapek lo suami yang kaduo, ibu apak, lai lamo rumah tanggo. Tapi ibu apak, tangguang jawab nan kurang panuah. Sahinggo babini urang, babini awak. Urang babini punyo tangguang jawab. Alun tantu di ka siang ibu apak mangakeh ka rimbo ansang mancari pitih supayo anak lai balanjo, bini lai ka balanjo. Namun di Bu Eli indak basuo, indak bakian doh. Lah duo suami ibu apak, alun ado yang mantan, baliau ka pulau idaman. Hanyo ibu apak inyo tingga di nan lanyah bakapanjangan. Ibaraik di tangah lauik ibu Eli ko ibu apak, di lautan yang paling dalam, inyo diterpa badai dan gelombang. Angin kancang, badai mangilo, kilek barapi, patuih barantam. Di tangah lautan ibu apak terombang-ombing, nan ibu Eli, ibu kanduang dari Pernia Kurnia Sari. Ah, ko mah lai anak yang saulah ibu apak, Nia namonyo. Ah, jadi nan Nia, inyo batigo nan saayah sainduak tu, Pak. Nan gadang tu lain ayah itu. Ah, Nia lah ibu apak. Karajonyo si Nia Kurnia Sari ko patuik kito contoh dan kito tauladani. Ha, tu kadang-kadang paralunyo anak-anak mudo pai mangaji. Kini anak-anak mudo antah baa ni kalah konai, kanainyo. Wirid urang ndak mau tibo. Caramah urang ndak mau datang. Dima alimu ka batukuak, pangalaman ka batambah. Gilo jo HP duduak di lapau bakoa badomino. Uruih ai di mudiak, apolagi terlibat dengan narkoba. Hancur masa depan ibu bapak. Hari ini anda pemuda, hari esok akan jadi pemimpin. Tapi gilo di lapau bakoa badomino, huru-hara ndak karu-karuan. Di siko hancurnya masa depan anak-anak kini. Tapi nan Nia ndak bantuak itu doh, Bu. Jago lalok pagi, Nia ko mambarisiahkan rumah. Sudah tu nyo japuik goreng, sambia sekolahnyo jua goreng. Lah pulang sekolah ari sore, ibu bapak, dikaja dulu manyabik rumpuik untuak kambiang. Karano kambiangnyo ado barapa ekor, ibu bapak-bapak. Nyo kaja lo panyabik rumpuik lo tu. Lah sudah disabik rumpuik untuak kambiang, ibu bapak, baru nyo japuik lo goreng se lai. Nyo jojo ibu bapak dari Pasa Surau ka Pertamina. Di Pertamina tu ambo sering kali mandanga suaronyo Nia ko. "Bawan, tahu isi." Katonyo tu, memanglah itu suaro emas ibu bapak yang kalua di alam maya sampai ke penjuru dunia. "Bawan, tahu isi, Soles." Ha, lah sudah ji ibu bapak di Pertamina, ndak ado raso kamali, nyo baputa jalan ka bawah lai. Kama tadi bajalan ibu bapak? Ka tiang bendera. Ka tiang bendera tu ibu bapak lah dakek Kai Tanam tu. Ha, kamudian nyo masuak ka dalam jalan ibu bapak yang tembus ka tampek kuburannyo, kuburannyo kini. Tembus ka rumahnyo. Tu parjalanannyo ibu bapak, manjua goreng, mancari pitih untuk membantu kebutuhan rumah tangga, balanjo adiak ciek surang wakatu itu, si Mayang namonyo ibu bapak. Ah, kemudian untuk kehidupan rumah tanggonyo. Rumah kayu nan takah itu adalah hasil pencarian Nia Kurnia Sari. Asa di rumah. Tibo contoh tu. Di ma lah anak-anak kini nan ka model tu. Dalam 1000 antah ko ciek. Kadang lah kuliah ibu bapak, lah jadi sarjana, mangadu jo induak dan apak awak lai. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Atu nan baa doh ina-ina, amai-amai, apak-apak, uni-uni kasadonyo. Anak-anak awak tu kito uro-uro jo lah datang ka musajik. Eh, pailah ka surau. Sakali sabulan kalian danga kaji lah. Tuntuang dek lah mandanga kaji, baubah jo perbuatan ka nan elok. Pi baa maganyo, Pak, ndak dima-dima kini doh, Ngku. Kadang lah sadiah awak mancaliak generasi hari ini. Kok di zaman ambo, ibu apak, nan ka dibaco ndak basuo bakini doh. Awak fokus pesantren di surau. Tapi anak-anak kini gilo jo chip di lapau kini tu. Dibalian HP ibu apak, kokoan nan ditontonnyo. Paket abih, hasil tak ado. Sanjo dulu baru mak lah duduak di lapau, pulang pukul 2 parak siang. Bisuak di sikolah kuok baapi-api. Palajaran ndak ado, ciek lah nan masuak. Jadi sialah mereka ini, ibu-ibu, apak-apak. Ha, Nia ko. Alai pulang ibu bapaknyo mangaleh ari sore tu, nyo pulang magrib tu, Pak, Bu. Magrib nyo lah bakaba, nyo lah tibo rumah tu. Jam 6 lewat, abih ko goreng ko nan dijapuik ka induak samang, kadang langsuang nyo setor pitinyo. Bara tajua, bara nan tingga, setor piti, bara dapek diangkuik pulang. Kalau urang nan tampek manjua goreng tu, kalau umpamonyo nia ko ndak talaki untuak pai maanta, mungkin barangkali lelah, dijapuiknyo lah di induak, urang padusi nan punyo mambuek goreng ko ka rumah nia. Ko baonyo pulang lai. Jadi, Bapak, di hari Kamis di masa itu, ibu-ibu, bapak-bapak, hari Jumaik inyo ka dibunuah dek Indragon, ibu bapak, tu Indra Setiawarman. Hari Kamis bisuaknyo, nia ko lah mangecek ka Ibu Eli, bunda baliau. A nan kecek si nia, "Mak." "Iyo, Nia." "Julo-julo amak kan lah abih." "Iyo." "Bisuak ndak usah amak manjulo-julo lai." "Baa tu, Nia?" "Iyo. Kalau manjulo-julo juo amak bisuak, Nia nyampang ko tak ado, sia ka mambayia?" Ha, hari Kamis tu, hari Jumaik inyo ka dibunuah. Ha, bara mama tu. Ha, kini mangkonyo Ibu Eli tu, inyo yo bana, katiko urang batanyo ka inyo tantang Nia, inyo drap langsuang, ha, kadang pingsan ni, ibu bapak. Ha, lai. Bisuak hari Jumaiknyo, amak-amak jo apak-apak, nan hari Jumaik hari itu tu, nyo ndak ado batang tali ka Margo. Ha, Jumaik lalunyo, nyo tang tali ka ado jo Ibu Eli gitu. Ha, Jumaik hari itu tu, nyo ndak ado ka masajik doh. Biasonyo ka masajik tu, tang tali ka bapak. Jadi, kalau masalah Nia Kurnia Sari tu, ambo yang labiah tahu. Indragon ambo labiah tahu panghidupan urang tu kaduonyo. Memang ibu bapak nan si Indragon, urang miskin malarat lo ibu bapak, induak mati, ayah antah dima-dima, akhirnyo awak ndak ado mangaji, ndak ado sikolah. Bagaul jo preman tuak. Lingkungan ibu bapak mambentuk jiwa anak. Kalau kito bakawan jo urang pasaluang, ko indak bana pandai basaluang, paling kulang garitiak saluang. Ko bakawan wak urang padendang, ko indak bana pandai badendang, paling kurang rungu-runguhi. Kalau bakawan jo urang tukang jua minyak parfum, ko indak bana dapek parfum, paling kurang kanai baunnyo. Kalau bakawan wak jo urang tukang las, indak bana ka jadi tukang las, paling kurang kanai asoknyo. Ikolah ibu bapak di Minangkabau, pergaulan ibu bapak, lingkungan tampek tingga awak, ikuik mambantuak jiwa anak. Banyak urang bada pado awalnyo, Pak, tapi banyak bakawan jo urang elok, jadi urang elok jo kasudahannyo. Banyak urang saulah ibu bapak dek bakawan jo urang karengkang, inyo karengkang lo kasudahannyo. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Tu mangkonyo Mak bakawan jo urang elok jo awak. Ko Mak bakawan jo urang pabunciang. Pabunciang lah awak. Piliah kawan. Sumbarang ka bakawan jo. Walaupun lah gaek nah, kawan dipiliah jo, Mak. Ndak maso-maso mudo-mudo siswa doh, kini kawan dipiliah jo. Piliah kawan nan rajin ibadah. Piliah kawan nan rajin ka masjid. Piliah kawan ibu bapak nan rajin manangan wirid. Lama laun, awak lah sato lo jadinyo. Nak bakawan jo urang pamaleh. Nak hari Jumaik, jam 3 ibu bapak-bapak, inyo lah baransua bakameh-kameh nia ko, Pak. Hari Jumaik, sorenyo, jam 3. Anehnyo Nia Kurnia Sari ko, Pak, nan hari Jumaik, hari H-nyo ka diabisi Indragon tu, ha. Yang anehnyo si Nia Kurnia Sari ko, Pak, nyo bagincu. Bagincu taba. Babarak taba. Pakaiannyo sangaik rapinyo, tapi serba hitam. Dari jilbab sampai ka celana panjang, hitam sadonyo. Bibinyo sangaik sirah tu. Salamo ko malonyo pa si Nia ko bagincu, urang mantiak nan bagincu tu nyo. Alun balaki lah bagincu, dah mantiak urang barisi tu. Hanyo ndak ado doh, kalau gaek tu bagincu tu baa nah. Urang gaek kata namo lai. Ha. Ah, tapi kalau punyo laki bagincu, cak tu. Ah, supayo nak sanang ati laki awak. Yo, ado mak tujuan, eh. Iyo, Bu. Bako berang lo mak kambo ko, wah, buya kasana kini ko, cek. Cek, celok agak kata, cek. Iyo, Bu. Iyo, mak lah sini ako nyo ka bagincu ge, mak. Inyo ndak mau peduli jo laki-laki doh. Nyo ndak pacuek, inyo urang ndak papacaran, kehidupannyo cuman itu, jual goreng, pulang, hafal Quran, solat duha, ruangan tampek laloknyo ibu apak lapiak buruak, sajadah lah lapuak, Al-Quran lah cair, ah, di ruangannyo ibu apak tampeknyo mangadu kapado Allah. Kehidupannyo hanyo takatu sahari, 6 tahun lamonyo ibu apak, nyo ndak pagawa cukuik padusi lain doh. Kalau padusi lain kan indak, kan banyak perempuan barau-barau, perempuan layang-layang. Perempuan di Minangkabau ko, Pak, limo. Ciek nan caknyo perempuan ramo-ramo. Labiahnyo wanita tacatek di tanah Minang. Sia nan perempuan ramo-ramo, ibu apak? Awak rancak badan bakilek, sayok babungo balia balah. Jinaknyo raso ka ditangkok, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Ako wanita ramo-ramo di Minangkabau. Ciek ko elok ni tu. Ampek sia. Ko wanita yang cilako di Minangkabau. Paralu anak mudo mangaji pancako. Wah, biahi. Wah. Ko cinto ko lah tamaik lai doh. Biahi mah. Ambo surah lo wanita nan kalimonyo, eh. Yo, ambo surah nan kini nan mudo-mudo nak do dah. Ni gaek-gaek ka mati bisuak banyak. Yo. Kaji-kaji ni kaji nan ka ikuik mati monyo ni. Tapi kok ado namonyo wirik remaja, anak mudo banyak nan tibo, anda baa dibukak tu. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ha, ko perempuan ramo-ramo, namo sinia bana urang tu. Tapi kalau perempuan barau-barau, bakal labuik di kampuang awak tu. Ni tantu lah, Mak, perempuan barau-barau. Perempuan barau-barau lai tantu dek, Mak. Parampuan ibu apak mangecek asa tangangak, indak dikana urang ka kanai. Bakulalangan incek mato, Mak, sagadang ko dek marienyo. Ko perempuan barau-barau ko. Nyak lo. Yo, ko mangecek, oh, tagang ulih lihia. Cimato ngarang. Nah, ado dipikianyo urang ka kanai lo, Pak. A namonyo perempuan barau-barau. A namonyo wanita yang tacacek di Minangkabau. Iyo, Bu. Tu namonyo ado namonyo sumbang 12. Buruak cando sama dengannyo. Iyo, Mak? Hati-hati urang padusi. Ibu, suruah anak-anak tu kuliah. Tu kuliah perempuan ko. Lah, kito baliak ka Nia baliak. Baliak, Bu. Jadi, nan sudahnyo lah babadak taba-taba, bagincu merah-merah, inyo pai ibu apak ka tampek induak samang manyapuik goreng. Tacangang induak samangnyo. Salamo ko Nia ko ndak pernah maneko doh. Alah yang ka tajadi lah suatu pertanyaan yang besar bagi induak samang gorengannyo. Baa lah si Nia ko, baa kok bagincu tabanyo kini, baa kok babadak taba-taba. Biaso ndak pernah, apa ada saja. Kini babeda panampilannyo, sangaik rapi. Ha, mungkin ibu apak pirasat lah tibo di inyo, ibu apak, mungkin Allah lah magiah tahu ka baliau. Untuk manemui Allah, manamonyo ibu apak awak anak yang solehah. Ha, tantu awak bagaya untuk manemui Allah. Ni mamak untuk manemui Allah ni bagaya awak. Marang jadinyo nah. Kin talakuang, kin cabiak jadi. Oh, he. Kodek nariang mangkuik juo. Tu lalok tu, tu sumbayang tu doh. Batembak jo minyak harum, lah tigo lampih bau ni. Ko babaco lo, Mak, masalah kebersihan solat ko, ha? Syarat sumbayang, Mak, suci daripado hadas pado pakaian, badan, dan tampek, suci daripado najis pado pakaian, badan, dan tampek. Baa bana nan kesucian pakaian ko, ibu apak, dikaji dalam fikih. Sembarang je nah. Iko kain kodek sagalo iyo mah. Pi ka parak tu yo. Pi ka balai tu yo. Ngendong cucu tu lo. Tu sumbayang tu lo. Alah, alah, alah. Ado paralu no, tu ndak kaji enteng tu lo mah. Syarat solat mah. Nyo rukun sumbayang tu, Mak, 13, syaratnyo limo. Tu mangkonyo, baramulo rukun sumbayang itu, yaitu 13 lah parakaro. Baramulo syarat sumbayang itu, yaitu limo lah parakaro. Mano-mano rukun 13, yaitu nan partamo niaik, nan kaduo tagak badiri batua, barindangan tu. Pambaleh, kurang nan 18 tu, Mak, indak ado aratinyo mamak rukuak tagak sumbayang tu. Lah salasai nan 18 tu, Mamak. Ha, tu lah dalam kajian sapenulisan kito apa tu. Batuntasan sadonyo ibu apak rukun nan 13 tu. Ya. Indak. Ngaji kadang lah patah samangaik lah. Panjang lah ngaji madirin. Sapanjang tali baruak. Itu rukun 13, yo, rukun syarat 18 tu, mah, yo dituntaskan, dikupas ciek-ciek tu. Kama maknanyo, kama hakikinyo, kama tujuannyo. Rukun nan 13 tu, ibu apak, kama puruanyo. Ibaraik ibu apak manembak, kama alamaik tembakan awak. Pandang batujuan, tembak baalamaik. Ah, bajaleng ko tu mah. Baa mangko 13 rukunnyo, baa ko ndak 20 gai? Ibu. Mano, Mak? Itu apa di dunia uya ni? Insyaallah, Bu. Kito mangaji, kito tuntaskan bisuak, insyaallah. Ambo di ma mangaji, Bu Apak, memang kajian itu ambo berikan kepada jamaah. Kalau ambo, ndak amuah, ndak paralu lah ambo lah. Mangaji nanti. Nangku nah. Untuak inyo awak lo nan ka kariang paruik. Iyo, Bu. Kaji ko untuak awak. Untuak manyalamaikkan awak kaji mah. Oh, masalah panjang singkeknyo, ibu apak, beko kito etong. Kalau Allah ka maagiah ilmu untuak awak, ibu apak, panjang barapun panjang kaji, kan dapek dek awak. Yo, Bu. Jan cameh lo mah, den lah tuo, ya. Ado tu tuonyo ni. Manga mangaji samo anak, lamo urang tuo ko, ya. Yo, Bu. Kaji dusuan ni. Tapi yo namonyo di undang-undang, bari, Mak. Belajar di masa tua tu agak payah sini. Ibu, cubolah dari lagu lo. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu. Belajar sesudah dewasa, laksana mengukir di atas air. Lah, ado lagunyo. Walai. Di pina Mak Mukia tu aia. Ambo lah mancibo tu. Yo, kalau lagu tu indak. Cibo awak. Iyo, bana ini tuih, mereka lalu tibo di ujuang lah ilang. Ayo bana, patah kaji ko yo batua gitu. Kalau buak lah, cibo manuli alif je. Alun talagi tibo, tujuah di bawah lah, ilang. Walai, memang takait tu, Mak. Cuman awak ndak buliah berputus asa. Iyo, Bu. Sadiah awak ndak punyo ilmu, Bu. Yo nak? Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Sedih-sedih yatim piatu, tiada berayah, tiada beribu. Tapi sedihlah tak punya ilmu. Jalan yang mana, yang mana hendak dituju? Kama lai, Mak? Kabua pamandangan suok jo kida, ibu apak, dima pamandangan nan ka taruih, ko kalau kito ndak bailmu. Baramal awak salalu ditolak. "Man amila bila ilmi fahuwa mardud wala tuqbalu." Orang beramal tanpa ilmu, amalannya ditolak, kemudian tidak diterima. A nan dapek, latiah sajo. Awak lah pandai baranang, ikan tak dapek. Yo, Bu? Paralu awak manuntuik ilmu, Bu. Gadang nilainyo manuntuik ilmu ko, pahalonyo, Pak. Gadang sangaik. Maminta ampun sagalo mukhaluk Allah ko. "Inna thalibal ilmi yastaghfiru lahu kullu syai'in hatta hitana fil bahri." Bahwa sesungguhnya orang-orang yang dalam menuntut ilmu, segala makhluk Allah, apapun makhluk Allah, sampai ikan di laut, ibu apak, inyo bermohon kepada Allah agar diampuni dosa-dosa orang yang dalam menuntut ilmu. Tonggak tampek basanda ko, Mak, minta ampun ka tonggak ko. "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah doso si Roslaini ko, ya Allah." Nyo tasanda tonggak. Doso si Roslaini siko mau ka ado namo ai. Tulun tak, kito ka nia le, ya. Ah, tu, Mak, 4.30, diriangannyo di Indragon. Lamo lo ibu apak baputa-puta tu. Tu caliak kondisi ko. Alah yang mambantu si Nia Kurniasari ko nyo dapek di Indragon. Di cuaca le, Mak. Salamo ko nyo lah tigo kali maintai ko, Pak. Tapi kali partamo urang masih ado. Kali kaduo ado juo urang lai. Nan katigo patang ko, ibu apak, ikolah kehendak Allah. Ado. Senja datang, mentari tenggelam, gelap pun datang, ibu apak. Di siko ujan patuih, ibu apak, tibo. Ndak tangguang labek ujan, Mak. Ambo ceramah di Sabu ari tu tu. Ambo survei pulang, ambo ceramah di Sabu, ambo turun ka bawah, ibu apak. Jam 2.30-an, kirolah kalabuik di Kitanam. Carito urang di Kitanam, Bu, dari sanjo tu ujan ndak tangguang labek, patuih badantang-dantang. Kilek barapi-rapi. Seandainyo Nia tu mamakiaknyo, ibu apak, sakuaik-kuaik tanago, tidak seorang pun yang akan mendengar. Daruang atok, ibu apak, kanai titik ujan yang sangat lebat. Ndak ado tadanga di lua satu pun yang terjadi. Ikolah kehendak Allah tadi. Dah salamo ko ado jo malangnyo. Ado urang lah ado gai. Kini alai. Ikolah rencana Allah. Dicido dari balakang, Mak. Dikatuak dari balakang, ibu apak. Ditangkuiang ka tanah. Dipupuah maninju ibu apak mantang kuah. Lai mangari jo lai dilapiah tadi. Mangari jo lai dilapiah, pungguang iko ibu apak. Mangari diambiak tali lai. Ruponyo tali lah makan sakunyo. Tu tando ibu apak perencanaannyo lah ado. Nyo ambiak tali, ditakakonnyo lihia Nia ko, dipijakan pungguang. Ditakan ka bawah, tali digang ka ateh, Mak, taulu lidah. Kemudian iko ko ibu apak ditumbuak ko. Bangka-bangka malatui ko, Mak. Sudah tu baru diperkosa. Tigo kali lah dari ibu apak. Bara sadihnyo Nia ko, ibu apak. Wajar dunia kini yang menggemparkan beliau. Ratu dibawa malalui batang aia, ibu apak. Dianyutkan di pacian, ibu apak. Tapi nyo pacian, Sudah tu nyo bawo ka ateh bukik. Dari bukik nyo golong ka bawah. Ha, tibo tantang kubua ibu apak nan apo tu, sinan baru dikubuan. Bara tinggi kuburan, satinggi ko ni. Tarakhir, bampok lo ibu apak kapalo jo batu. Ha, itulah. Yo. Nan ari ibu apak laki jam 10 masih ujan rinai-rinai tu. Ha, cuman nan induaknyo Bu Eli, biasonyo anak ko pulang magrib. Kini lah jam 9, 9.30 ndak ado lai. Malaporlah Bu Eli ko ka wali nagari. Basonyo, "Pak Wali, si Nia, biasonyo magrib nyo lah pulang. Kini alun pulang lai, Pak Wali." Ah, sibuklah warga mancari, pemuda, wali korong, sadonyo lah kelebuik sanai guguak sampai ka kai tanam. Ndak ado batamu malam tu, ibu apak. Lah satu lo talewati satu ari, ibu apak, alun nyo basuo lai dah. Cuman malam minggu, ibu apak-apak, kakaknyo nan tuo, nan Nia Kurnia Sari ko bamimpi. Ha, mimpinyo, "Kak, Nia dalam kalam-kalam, Nia ndak bisa pulang, japuik awak, Kak." Ha, tu mimpi kakak nan paling gadang. Kakaknyo nan saayah, kakaknyo nan sainduak balain ayah. Ha, ari Akaik ibu apak baru ditemukan jenazahnya. Ha, dari Jumaik mah sampai ari Minggu, nyo babongka di kubua tu, saketek alah nyo ndak ado bau busuak bangkai tu. Ko lo kiramaik. Ko tibo apo lo, lalu tuang awan mah dalam tanah. Ndak talok, ndak pakai masker dah, Mak. Tapi namonyo mungkin nyo dipelihara Allah, ibu apak. Ha, ndak ado baun doh, Mak. Ndak ado baun Nia tu dah, urang ko pas mambongkar tu. Ha, tu baru babawo ka Padang diautopsi. Pareso sadonyo. Ha, itulah ibu apak kisah Nia Kurnia Sari yang sangat perih, sangat sedih, yang sangat pahit. Inyo urang elok, tapi malah inyo dijapuik Allah. Tando Allah sayang, nyo japuik capek. Kalau seandainyo panjang umurnyo, terlalu berat pemikiran ibu apak, baban pemikirannyo. Rancaklah dijapuik, takah ko jalan Allah untuak manjapuiknyo. Alai. Iyo, Bu. Ah, nan si Habil tagalo ka madeknyo. Nampok di batu lo, palo api lo. Tapi setiap Allah memberikan cobaan yang begitu berat, ibu-ibu, bapak-bapak, rahmat yang melimpah di baliaknyo, Allah akan capek bujuak. Kalau Nia Kurnia Sari, induaknyo, ibu apak, dibujuak Allah, alun talakik 100 ari lai lah. Allah bujuak capek kapadian Ibu Eli. Allah ko nyo tu mangkonyo pangka ayat, "Wa basyiris sabirin, alladzina idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Tolong agiah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah yang mangecek. Allah pun langsung praktek. Nabi Adam namonyo ibu apak manangih maratok-ratok sahinggonyo lah putiah cimato, bang. Siang malam ndak baranti manangih. Yang disesalinyo awak maambiak doso, tibo di anak malakukan doso lo. Ya Allah, yo banalah zalim ambo ka diri ambo. Ambo lah mamain dalam ati ambo, ya Allah, tidak malakukan dosa sapanjang zaman laki ambo mati. Ternyata buah hati balan jantuang ambo, darah daging ambo sendiri, ya Allah, yang melakukan dosa. Baratuih taun lamonyo, Pak, Bu. Ha, Allah ndak lah kuat mancaliak Nabi Adam manangih kesedihan lai. Kato Allah, "Ya Jibril, yo." Nabi Adam ndak lo talok dek ambo mancaliak lai, Jibril. Manangih siang malam, raso manyasa anak nan mambuek doso. Darah dagingnyo, kesediahannyo lah berlarut-larut, wahai Jibril. Tolong tamui Nabi Adam. Katakan kepada Nabi Adam, "Wahai Adam, jangan bersedih, jangan berduka, hantialah tangis, jan maratok juo lai. Akan Ambo ganti anak angkau yang malakukan dosa, anak yang paling baik, anak yang paling taat, anak yang paling soleh, anak yang paling beriman. Ambo ganti jo anak sabagai untuak manggembirakan hati." Baru ibu apak Nabi Adam ko ilang tangihnyo. Ndak lamo antaro, Pak, hamil Siti Hawa. Kaji, Mak. Kaji ko dibolak-balikan supayo nak tanang batin awak. Aduh. Sia anak yang hamil wakatu itu, Bapak, Bu? Anak Nabi Adam jo Siti Hawa 41 sadonyo. Nan 20 pasang ibu apak sakanduangan ka-20-nyo, 20 pasang, 40. Nan tarakhir ibu apak anak bujuak, paumbuak ati Nabi Adam yang berduka, ibu-ibu apak-apak yang bersedih, ikolah yang dinamakan Nabi Idris alaihissalam. Nyo sorang lah kan Siti Hawa ni. Nah, labiah duo-duo. Tibo di Nabi Idris, inyo sorang dalam kanduang. Malahan Siti Hawa mambedakan lo rasonyo. Lah 20 kali inyo malahirkan anak duo, duo, duo. Laki-laki perempuan, laki-laki perempuan. Susah ibu apak Hawa wakatu manganduang anak nan duo. Tibo di Nabi Idris, ibu apak, anak yang taat, anak yang soleh, dalam kandungan, nan Siti Hawa tidak merasakan seperti apa yang dirasakan yang sudah-sudah. Laksana Siti Aminah manganduang Nabi Muhammad, indak taraso pedih, indak taraso barek, bahkan indak raso manganduang rasonyo doh. Melahirkan pun tidak ado yang sakit. Ikolah ibu apak Allah mambujuak ati Siti Hawa, mambujuak Nabi Adam dengan anak yang soleh yang bernama Nabi Idris alaihissalam. Ko Nabi Idris, ibu apak. Kironyo Nabi Idris lahir, memang babedanyo jo kakak-kakaknyo yang sudah-sudah, Bu. Luar biasa. Nabi Idris ko lah Nabi Allah, ibu apak, yang sangat luar biasa. Bahkan sampai nyo tumbuh dewasa, ibu apak, sampai nyo baparang, dan si Qabil inyo yang mambunuah. Perang, ibu apak, kafir dan Islam. Ha, nyo rajin beribadah. Sahinggonyo dek saking rajin Nabi Idris ko baibadah, ibu apak-apak. "Wahai Nabi Idris." "Iyo, ya Allah." "Ambo kan batanyo kapado angkau, wahai Nabi Idris." "A nan ka Allah tanyoan?" "Baa mangko namuah kalua alam sarugo?" Dijawab dek Nabi Idris, "Ya Allah, ya Rahman, yang Maha Pengasih, Maha Penyayang, yang sudah mengatur segalanya yang ada ini, bukankah Allah yang mengatakan, surga ini Allah sediakan untuk orang-orang yang beriman, untuk orang-orang yang beramal soleh, bagi orang-orang yang sudah menegakkan kebenaran, bagi orang yang sudah menegakkan agama Engkau, ya Allah, bagi orang-orang yang sudah menempuh kematian, bagi orang-orang yang sudah disapuah di nerako, dibakar dosanya, tinggal pahala, kemudian dimasukkan ke surga. Bukankah itu surga ini Engkau sediakan? Engkau sediakan itu untuk orang-orang yang ambo baco. Semuanya, ya Allah, sudah aku lewati. Mati ambo lah mancibo. Neraka lah ambo masuki. Baibadaik di dunia, abih maso ambo dalam beribadah. Ambo lah maajak urang ka nan elok. Alah ambo tunjuakan urang ka jalan Engkau. Banyak urang yang kenal dengan Engkau gara-gara aku, ya Allah. Kini wajar ambo manikmati apo yang ambo usahokan salamo ini." Tamanuang Allah ni. Iko namonyo, Mak, maaja, malawan guru jo kaji. Ha, tu ah. Niniak mamak jo pitua malawan, eh. Ibu, tamanuang Allah. Heh. Bu, nampak Allah tamanuang. Ngadu alai, eh. Lamo gaji nampak. Kiro lah, capek saketek lah, Mak, yo. Saketek lai, tanang, Mak. Akhirnyo Allah manjawab lai, "Wahai Nabi Idris, betul yang Anda katakan. Betul, surga ini saya sediakan bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang bertakwa, bagi orang-orang yang sudah melaksanakan ibadah berzikir mengingat Aku, bagi orang-orang yang sudah menempuh kematian, bagi orang-orang sudah merasakan neraka-Ku yang begitu panas. Tinggal lagi hanya pahala masuk ke dalam surga ini. Betul semuanya, tidak ada yang salah. Benar yang Anda ucapkan, wahai Nabi Idris." Yo, kalau bana, ya Allah, manga lo ambo ka diusia? Perlu Anda ketahui, kotekan Allah yang terakhir. Wahai Idris, perlu Anda ketahui bahwasanya surga ini belum boleh dirasakan oleh hamba-hamba-Ku. Siapapun saja orangnya, alun buliah sarugo ko dibuka, dinikmati sagalo isinyo, sabalun hamba-Ku Muhammad yang akan masuk labih dahulu. Camkan diang tu. Ha. Di sinan ibu bapak, iyo takucuik Nabi Idris. Ko ndak ota ka dah mah, jadi kecek lo ambo mota ko, dalam kitab macam liek mah. Di sinan ibu bapak baru mangaretek Nabi Idris. Kironyo ibu bapak taraso awak lebih di bawah Nabi Muhammad. Ruponyo Allah ko ndak buliah sarugo ko dirasakan salain Nabi Muhammad pambukaan dulu. Lah dinikmati dek Rasulullah Nabi Muhammad, baru nan lain akan manikmati surga. Ya Allah, kok yo takah tu kecek Angkau tu ka baa lai? Yo mulia Nabi Muhammad pado ambo. Banyak ibadah Nabi Muhammad pado ambo. Kuaik iman Nabi Muhammad pado ambo. Tinggi derajat Muhammad pado ambo, ya Allah. Tapi indak baa di ambo doh. Ambo sadar, ambo tahu bahwasonyo ambo tidak setinggi pangkat kekasih-Mu yang bernama Nabi Muhammad. Ndak baa di ambo doh, ya Allah. Padohal Nabi Muhammad alun lahia maso itu doh, Pak. Bayang, Pak. Ini Nabi Idris mano? Nabi kaduo mah. Entah di ma Nabi Muhammad. Aku ibu bapak kaji ko luar biasanyo, Pak, Bu. Agi baliak, Bu. Nan kato Nabi Idris, "Kini ambo akan kalua dalam surga, ya Allah. Cuman ambo ndak pengen babaliak ka dunia doh." Ha, ko lah mintak lai ko. Ha, ko lah lai. "Ambo siap kalua dalam surga, ya Allah, tapi ambo tidak pengen menginjakkan kaki di permukaan bumi. Ambo tidak pengen dengan dunia lagi, ya Allah, karena dunia itu laksana bangkai. Ambo ndak pengen menginjakkan kaki ambo di dunia. Mamana ambo sabaleh kapalo, ya Allah? Tolong ambo Angkau latakan, manunggu ari kiamaik tibo, indak di dunia ambo ne doh. Nako nanteh ngan ambo doh. Di surugo lai nak buliah." Akhirnyo nan kato Allah, "Wahai Nabi Idris, baik, akan Aku kabulkan permintaan Anda. Nan kini, wahai Nabi Idris, angkau tingga di langik nan kaampek. Laki ari kiamaik angkau tingga di sinan, samantaro angkau di situlah manunggu ari kiamaik." Atu mangkonyo Nabi Idris ko, Pak, di langik nan kaampek baliau berdiam diri sampai kiamaik tibo. Ako namonyo, Bapak, anak Nabi Adam yang bernama Nabi Idris alaihissalam sebagai paumbuak ati Nabi Adam yang taibo, sebagai ibu bapak pamujuak ati, sitawa sidingin ibu bapak bakeh Nabi Adam, dapek juo nyo anak ciek yang hebat yang bernama Nabi Idris alaihissalam. Ako Allah mamujuak ibu bapak, capek nyo pujuak. Ibu, si Nia Kurnia Sari bana ibu bapak, ibunyo dipujuak Allah lo kini. Ndak laki satu ari Allah mamujuak mah. Baa lo caronyo Allah mambujuak ati ibu bapak, ibu Eli, ibunda daripado Nia Kurnia Sari. Hari ini ibu-ibu, bapak-bapak, alun talakik satu ari lai. Satiok ari, ibu bapak, berdatangan manusia ka kuburan Nia Kurnia Sari, pengen bersalam, pengen berpelukan dengan Ibu Eli, ibu bapak-bapak, bukan orang miskin, orang kaya-kaya yang ada di Indonesia lah. Jauah. Patang ko ibu bapak namonyo dari Banduang. Sia namonyo ibu-ibu bapak-bapak? Ratu Gifana. Inyo turun dari Banduang ka Minangkabau, ibu bapak, langsung ka rumah Nia Kurnia Sari, bertemu langsung dengan Ibu Eli. Ah, tujuan ibu bapak hanya untuk membujuk hati Ibu Eli. Manyanangkan hati, menghiburnyo, jan laruik bana dengan kesedihan. Semua Allah yang telah mengatur. Dibawoknyo ibu-ibu bapak-bapak, Ibu Eli ko dek Ratu Gifana tu raun-raun keliling. Dibaliannyo ibu bapak anak adiak si Nia ko si Mayang namonyo, dibalian ameh. Nan Ibu Eli tu ibu bapak, berlian cincin Ratu Gifana tu ibu bapak yang dipakaiannyo kapado Ibu Eli. Bara haragonyo berlian ibu bapak? Ratusan juta. Talatak di jari, ya, Ibu Eli kini tu. Honda dibalian. Dibawok makan ibu bapak ka restoran-restoran yang maha. Dibalian baju, dibalian sagalo macam, dibadai rancak-rancak, diigiah kacamato Ibu Eli ko. Supayo ndak sanang ati. Sebab lukanya ibu bapak tidak akan pernah terobati. Walaupun ibu bapak cabiak kana pisau, mungkin ibu bapak luko lai sanang, tapi goresan akan tetap tabayangnyo. Sampai inyo mati, inyo akan marasakan ibu bapak, yaitunyo goresan hati anaknyo nan ilang. Walaupun dibilang-bilang piti kini ibu bapak ratusan juta, bahkan miliaran, tidak ada sebanding dengan nyawa anak yang hilang tu. Namun itu ibu takdir dari Allah Subhanahu wa Taala, Bu. Tadi Bu Eli ko dipanggil dek Trans TV, Bu. Sia yang menampingi Ratu Gifana? Langsung nyo berdialog jo Trans TV di Jakarta. Barangkek tu Bu Eli tu sekeluarga besar. Ako a namonyo? Allah mambuati. A namonyo? Sitawa sidingin. Jan laruik bana awak dalam kesedihan. Karano Allah yang mendatangkan, Allah pula yang akan mengambil. Iyo ndak? Iyo, Bu? Allah hancurkan bangunan ibu bapak dengan gempa tektonik Ibu Eli ko, ah. Sahinggonyo harapannyo habis ibu bapak, buah hati badan jantuangnyo habis ibu bapak, anak yang sangat baik ilang di pelupuk mata. Salamo ko anak pulang dengan selamat ibu bapak, tadanga mangaji Al-Quran dalam kamar, nampak inyo solat duha di pagi hari, nampaknyo solat tahajud di kini malam. Nan kini bangkai pulang ibu bapak, hanyo tubuah lai ndak pakai angok. Sahinggonyo Ibu Eli ko ibu bapak pingsan rabanyo. Kadang-kadang urang Padang, urang penziarah datang langsung batanyo ka inyo, Bu. Nyo ngecek masalah Nia, ndak tatahan ibu bapak, langsung nyo pingsan sakali. Ako nan dirasokan ibu bapak. Jadi, anyo, Allah yang mandatangkan, Allah ibu bapak yang akan memberikan kabar gembira kembali. Ibu? Iyo, Mak? Rumahnyo, Pak, Bu, sampai sudah lah ado yang manjaminnyo. Keramiknyo, atoknyo, sampai siap. Lagi, Bu, ibu-ibu, bapak-bapak, Ratu Gifana tu si Mayang ko diangkat manjadi anak angkek langsuang. Ha, tu Ratu Gifana tu, ibu bapak, urang kayo malindak. Piti ndak kama ka dipayian. Karyawan ribuan banyak, ibu-ibu, bapak-bapak. Randah hati, cantik jelita, randah hati, pengasih dan penyayang. Bayangkan dari Banduang kamari hanyo untuk menghibur Ibu Eli nan sabananyo. Nyo habihkan sagalo pitinyo, ndak tapikia dek ibu bapak. Yang penting apo? Ibu Eli bisa tersenyum. Tapi kato inyo tersenyum ni ko lah, pai Ratu Gifana ko, Bu Eli ko lah takudai lo baliak. Yo baa lai, sia na urangnyo, Mak. Seandai tibo di badan diri awak, antah lai talok atau indak dek awak. Iyo, Bu. Amak-amak ko tibo di anak amak, mungkin lah takongkang amak. Tapi baa lai, kehendak Allah tu indak dapek dek awak. Iyo, Bu. Nah, jadi musibah pasti ado rahmat di baliaknyo. Iyo, Mak. Jan maupek manyarando awak. Apo pun yang Allah berikan, jangan mengupat. Wailul likulli humazatil lumazah. Neraka wel bagi urang yang baupek manyarando dalam iduik. Yo, Bu? Yo, Mak? Ah, kaba dulu berita dibangunkan musala, ado urang ka pesantren atas nama Nia Kurnia Sari. Kalau di rumah mama tu, kadang-kadang ado juo urang maanta nasi sakian bungkuih ka musajik tu. Omong ka di meja ko, "Pak Ustaz, iyo, ambo basadekah nasi sakian bungkus." "Dari ma, Bu?" "Dari Padang." "Dari ma, Bu?" "Dari sinan." "Pahalonyo ambo niatkan untuak Nia Kurnia Sari." Ado gorengan ibu bapak 500 gorengan. Dari Padang tu, Beli namonyo. Tibo di musajik, "Ustaz, iyo. Ini saya bersedekah gorengan, 500 gorengan. Saya niatkan pahalanya untuk Nia Kurnia Sari. Nanti Pak Ustaz, jamaah keluar dari masjid, tolong bagi-bagikan ya." "Oke, baik, Bu." 500 gorengan, pahalo untuk Nia Kurnia Sari. Musala yang dibangun atas nama Kurnia Sari. Pesantren yang akan direncanakan atas nama Kurnia Sari. Baralah bahagianyo Nia kini di alam barzah manunggu kiamat tibo. Urang mambaco Al-Fatihah, tahlilan, mambaca yasinan, doa, sagalo macam ibu bapak urang mandoa untuak Nia Kurnia Sari. Ko cengko dalam barzah kini ko si Nia Kurnia Sari tu lah tangguang bahagia lai. Sengsara membawa nikmat. Hanya hikmah pelajaran yang baik kita contoh daripado Nia Kurnia Sari. Baik induaknyo, baik inyo sendiri, awak maambiak contoh. Basyukur ibu-ibu ambo. Uni-uni ambo sadang kini awak kadang maupek manyarando dalam iduik. Awak lah dibangunkan dek suami awak istana. Dibangunkan rumah, dibalikan mobil, selalu bersama awak dengan suami awak sampai bakini, ka parak samo baduo, ka ladang samo baduo, pai wirik samo baduo, pai ziarah samo baduo. Ini nikmat yang paling besar bagi ibu-ibu. Ibu Eli tidak merasakan yang semacam ini. Cuman awak kadang-kadang maupek je punyo laki. Manyasa na den balaki juda. Iko lai ko. Syukuri mama. Mama ambo sadonyo nan punyo laki awak. Yo dah. Jan maupek je awak taruih, bercermin kito dengan Ibu Eli. Dua suami, inyo ditinggaan di nan lanyah bakapanjangan. Alun sampai ka pulau idaman ibu bapak, awak lah karam di tangah lauik. Kini Allah balasi. Di uni-uni ambo nan punyo suami tu contoh lah awak tu. Jan maupek juo punyo laki, syukuri. Kubuak nak laki awak, nyo kau nyo ka makapai. Wirik kopiah, yo, den kawan kau. Yo, Mak. Syukuri. Ibu. Bia lo mak punyo laki. Yo, nan ma balaki awak, nan basuami. Jan maupek jo awak, contoh ko, ah. Iyo, ndak sabananyo lo, mak ambo nak manuduah mak di ma adonyo. Oh, paninjau angko patuah ka laki sado ko. Ambo lah nampak bana dek ambo. Wirik bamasangan duo ni, malu lah ambo mangaji, mak urang lah pasangan siko suo lah ambo ni. Ni tuo laki bini duo. Sanang lo caliak. Imulah mapak kaji sambil lalok, sapa kaji? Kaji malam tadi liak badah. Den apa den di kau tu? Ha, kau nak apa di tangah den tadi? Den nak bawa mulangan. Ha, kau leka. Nak bawa lo, di den asa karapik, jadi kau nyo. Alamak, mak, mak, suami isteri wak mangaji ko. Syukur. Iyo, Bu. Ha, jan maupek jo ibu-ibu ambo. Ambo iko lah pesan ambo dalam kisah Nia ko, ibu bapak. Awak nan punyo suami, jan awak maupek manyarando, apo lagi awak manyalahan. Salamo kuda siko, ah. Encialah nyo buek. Halo, halo. Holah. Kaum muslimin dan kaum muslimat, kalau dirantang mungkin namonyo panjang, panjang mungkin bajelo-jelo. Banyak carito ibu bapak ndak akan tuntas masalah agamo doh. Mangkonyo dada manusia ko, Pak, ndak akan pinuah dengan ilmu. Lautan tidak akan penuh dengan ikan. Langit tidak akan penuh dengan bintang. Dada manusia tidak akan pernah penuh dengan ilmu. Mangaji, mangaji, mangaji. Samakin amak-amak jo apak-apak mangaji, samakin nampak andi awak. Ha. Kalau andi, Pak, samakin mangaji, samakin nampak andi awak, dah sadia lah. Tuan nan santiang. Tapi lah mangaji, taso santiang ko parang dikit ko. Tigo kali ngajinyo lah so hebat. Ha, den tantu den sado. Itulah parang dikit tu. Tapi samakin mangaji, samakin nampak andi, nampak kekurangan awak, iyo andi den salamo. Ko ndak tantu kaji di den ko. Ha, ko baru hebat manusia. Ambo na ibu apak, ambo ndak pernah lah manganggap ambo hebat doh. Banyak lo kekurangan ambo lai, Bu. Ambo masih dalam belajar. Tapi ambo balajar ndak ka mamak doh. Cuma cari lo guru ambo nan santiang. Cari lo guru ambo ka Piaman, ku tabek lah, gai. Angku tabek ibu apak kadok ambo pai mangaji. Ya, Bang? Awak ko harus mancari mangaji. Awak akui kekurangan awak. Jan awak lagak-lagak cadiak. Yang paling berbahaya dalam kitab, anu, kitab mantiak, yaitunyo jahil murakab. Apo yang dikatokan jahil murakab? Paling banci Allah, paling murka Allah bagi urang jahil murakab. Aduh, inyo andi ndak tantu di andienyo. Ha, ko banci na Tuhan lah ko. Tapi kalau nyo andi sado jo andienyo, sayang Tuhan lah. Ha, ko dah ko. Jadi ado urang ko ibu apak, inyo nan jahil murakab. Kalau urang jahil, fakdul ilmu. Siapo yang katokan urang jahil? Fakdul ilmu, ketiadaan ilmu, tu jahil sadonyo. Sudah tu baru jahil murakab lai. Kalau lah jahil murakab ko lah payah ko, Bu. Payah ubeknyo. Pelnyo payah. Anyo panjang ndak ukuran karek, kok singkek ndak ukuran uleh, lamah ndak ukuran taruah. Anyo, inyo nan santiang, inyo nan hebat, urang die ka sadoe. Di gie mana ka inyo beloh lo? Ko lo. Ako jahil murakab namo ko, Bu. Yo, Bu. Jadi, mama jo papa ko, ngaji-ngaji lo kaji nan tabaco ko, makin bangi apak jo ibu ka ambo. Jadi, sapanjang pangajian ambo sampaian, tetap ambo mohon maaf dari lubuak ati nan paliang dalam. Mungkin caro ambo manyampaian indak pandai, Mak, tasingguang kito dek kato-kato ambo. Tapi, artinyo pangajian ibu apak milik Allah dan Rasul, ambo tidak akan pernah maminta maaf doh. Sakironyo ado ibu apak muncuang nan taruang, kato nan talompek, dek canda bodoh ambo. Iko digantuangan ibu apak pauah ka nan ka tinggi, diempakan sayok ka nan leba, dari lubuak ati nan paliang dalam. Ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa dek awak lai maaf batua? Lai, alhamdulillah. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.